Tranquilo go? Yeah. Campeão? Real. A pala di txara tenda. Certo. Ai forti N tene sodadi, sodadi, sodadi di nho. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos ser benvindu li na kanal, nha nomi é Anilton Levy e oji nu tene konvidadus ispisial, un grupu ki ben di Xara Tenda. Es é Lust Gang. Nu ta ben konxe-s Ilimentu pur ilimentu i nu ta ben sabe trabadju ki es fase, ses perkursu i kusé ki sta pa ben, ka? Di li bai faze aprezentason. Ya, nha nomi é Ivan di Txera Tenda, ya. Ya, nha nomi é Jesus, ta faze parti di grupu La Sigengue, fan di múzika. Ya, nha nomi é Irineu, faze parti di grupu di La Sigengue. Ya pesual, nha nomi é Casey, putu la di Txera Tenda, nhos sabe kual é. Faze parti di grupu Lesti Gang. Izatamenti, dipôs di konxe elementus di grupu, nu ta ben gosi pa un pikenu konversa. N ta fla-u di já, bo ki é di Tenda ô di Tarrafal, ka inporta di undi, na komentáriu da suporti pa kes maltas di di grupu Lust Gang. Es ben di Xara Tenda, nton es sta li ku nos. Fala-nu li, Ivan, modi ki foi inísiu di es grupu? Ya, inisiativa di grupu é fixi, N kurti. Kanpion, bai kanpion. Kenha ki sujiri pa nhos forma un grupu? Grupu es primeru si mi ki mi ki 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 ku nomi si la siguienti si dipos nu kumesa ta kontrola si nu panha son si. Jesus, bu pode fla-nu si foi fásil ou difísil kria un grupu? Bon, i normalmenti Foi fásil. Mas i tanbe ten na komesu si ten txeu alves pesoas ta dismotivau, txeu krítikas kes la tanbe é. Bu ta rikorda bu ta rikorda di primeru múzika ki nhos faze en grupu? N ta kanta mi sô, dipôs nu faze son mi ku el, dipôs nu faze son di nos três. Dipôs el ben entra na grupu tanbe. Má primeru son ki nu faze nos três éra intituladu di Paródia. Paródia. I Irineu, tema paródia faze txeu susésu kandu sai, pesoas resebe-l dretu? I mais ou menos, si bon, era na inísiu, nu tra-l, nu tinha un un xou pa nadaba l'Hortolon, nu tra nu traba el pon es tinha múzika, era nos 3 ki ki sta na grupu as prime i primeramenti Nu grava-l nu akol ma kantu ki nem pô-l bai mais ou menos. I dipôs di la nhos kumesa ta ta didika más? Ya, nton gósi Casey ta ben fla-nu modi ki é prusésu di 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 nhos kriason, modi ki nhos ta kria un múzika, modi ki nhos ta elabora un tema, si é di juntu ki nhos ta kria létra ô kada un siparadu ô é di forma inpruvizada na stúdiu ki kuza ta ba ta surji? No, e É Jizus ki ta e ta tebita e ta poi koru dipôs nu ta riuni nu ta kontrola. I la na tenda nhos ten kel fasilidadi en termu di produzi, di produson ô é inda difikuldadi nhos ten? Ten mais ou menos, dentu kaza si nu ta riuni nos tudu nu ta poi si ti ki sena ba lugar. Irineu, bu fla ma nhos primeru spetákulu, nhos primeru show, aprizentason ao públiku foi na Hortelão. Hortelão un zona ki ta fazedu txeu grogu, ka si? Aí nhos, nhos ka ta fase grogu la? Na. Ami grogu N ta fa, N ka ta fase. N ta ku nha pai ki ta fase, ma ka na Hortelão. Na otu kau ki nhos ta fase? La, mas pa li, la mi kuazi, la Boka Rubera. Na kes zona la txeu pesoas ta ta didika na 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 fazer na faze grogu, kriason di animal, tanbe plantason, tudu kel sena la. Bo bu ta kontribui na kel aspektu la? Eh, ya. Ta poi mon na masa ou bo é so pa kume kana? N ta poi tanbe kume, N ta kume. Ma poi N ta da kel mural tanbe. Ya, Jesus, nhos primeru tema dja nu sabe li ma é paródia, pa bo ki inda ka odja, sta na YouTube, pasa i bu ba konxe. Tanbe nhos nhos faze múzika Igualdadi. Fala-nu un poku di des temátika i na kuzê ki nhos inspira pa nhos faze-l. Ya, provavelmenti igualdadi é kuza ki tudu algen krê. I tanbê na sosiedadi si txeu dizigualdadi, kes sénas la si rasismu si, nu nu inspira na txeu sénas tanbê ki ta pasa, provavelmenti kel sénas ki pasa ki jovens ta matadu si, ya nu inspira na kel tanbê nu. nu faze-l. Nhos ta odja txeu injustisa na na sosiedadi ki nhos ta leba pa múzika? Ya, ya. Tipu na nos zona ku sa fla? Na na sosiedadi nu jeral. Ya, tanbe, pô, provavelmenti nu ta nu ta i faze letras ku kuzas ki ta pasa maioria, inkluindu di kel di múzikas di paródia si, di fezada, kes sénas. Ya. Irineu, fla-nu la modi ki bu ta atxa ma sta saúdi muzikal ô di múzika na Kabu Verdi? Ka sta Pa pa nos dja ka sta ka sta ka sta bon ate pamo e di múzika mas pa nos ki sta fora li nu ka ta mutu ligadu ate nu ka ten kel apoiu ki ki nu ki nu ta kre nau ki ki nu podi dadu se mas sta razoável. I la na tenda ten Txeu grupus ki ta faze múzika ô é sô Last Gang ki izisti la? Não, ten ten Diongue, ten Nio, Crioulos Unidos, ten JK, Ezequiel. Ten Putu Yong. Putu Yong. Di Black. Di Black, ten. Es é txeu, es é txeu ki si nu poi na fla gósi li. Ka ta kaba. Ka ta kaba, no ta amanhan. Dja dja nu odja. I Tenda ta faze parti di Tarrafal. Tarrafal é un lokalidadi ki ten surjidu i imerjidu txeus talentus na diversus árias. Ivan, pamodi rap? Ya, rap, N ta kurti rap mas asi, tipo, rap pa ta mexi ku mi mas asi, ne? Pur isu N ta kurti rap mas, afro trap si, afro si. Ya, sa ta ba ta ivolui rap dja ba ta ivolui, sa ta ba ta ganha otus jéneru, mistura Ka otus ritmu sta ta bai. I nes balara inda nunka nhos ka pensa na da un un afro, un kuduro, kuza mas pa ki tanbe ki sta na moda o nhos kre mante so kel rap? Ya, nu ten nu tene nu tene un som brutu propi ki sa sai ku video sa ten nu tene video tipo pa dia 15 si pa la si pa nu fazel i i nu kre faze kel kel video si ku mundu sabi la ku kel produtor mundu sabi la Somara. I kel son, kel son, son dor, son é dor. Son mo ki txon? Asi ka ta da. Asi ka ta da. Bon, antis di, antis di nu tirmina konversa di oji, nu ta ben poi maltas li ta kanta un trexinhu di kel tema. Gosi nu ta bai pa tema sodadi. Ken ki foi, di ken ki foi ideia di faze kel tema? Sodadi, pa ken ka sabe, é ses últimu single ki es lansa ku videoclip, sta na YouTube tanbe, na ses kanal di YouTube, Last Gang Official. Kenha li ki ta fala-nu sobri sodadi? Kenha ki kenha ki ben ku ideia di faze kel tema li? Ya, sodadi é un un tema nga txel dja inportanti di tra, pa N ten txeu amigus, txeu familia ki ki sta lonji, ate. Pa so sodadi N ta fla-s, N ten sodadi des asi, dja é ka sufisienti, ate. La ki nu N pensa, N fla rapazis pa nu tra kel son la. Bom, kes sodadi é é ta tokoa, ta? Exato. I gosi nu kre ben obi un poku di sodadi di forma kantadu a kapela pa nhos. Irineu, pode faze bu parti? Ya. Da la. Sodadi, sodadi di nhas manu, di kes ki parti ma sen fla-nu, di tudu momentu ki nu pasa djuntu, ki un dia nu ta enkontra antis di nu parti pa otu mundu. Ki kel grandi lasu ta kontinua pa senpri Tene nhos na nha petu ti fin di nha era Sodadi di kes ki parti pa otu mundu Anti di dispidi un kantu na ku ora Sodadi nha familia di nhos N ka ta skese Na mi nhos ta permanese Sodadi nhas amigu di infansia Di kes tenpu ki ta fika na lenbransa Sodadi rapaz nha firma eli a. Izatamenti, izatamenti. Sin ke si parti na na sodadi, si bu kre odja i konxe más sobri es tema i sabe kuzê ki kes rapaz li fla, é sô pasa na ses kanal na YouTube i bu konxe ses trabadju. Si bu gosta, partilha pa más algen konxe. Pamodi é sô si ki un grupu ta ganha más spasu, ki é u ki es kre. Pamodi es ta fla ma standu distanti di sentru di país, ma es ta xinti un poku afastadu y txeu oportunidadi ki ta kontise ladu la pode ka sa ta txiga ladu li. Mas N ta kridita ma kes manus li si es djunta é pamodi es ten talentu y ku bu apoiu es pode bai más lonji. Gosi li Jesus bu pode fla-m kal ki é nhos anbison na múzika komu grupu? Nos anbison se faze kuzas ki povu sta kurti, povu sta gosta i subi sai na mundu di múzika si tanbe. I ki palkus ki nhos ta kria pizaba komu grupu? un palku di sonhu. Sei ma na Hortelão foi nhos palku ki nhos inisia komu grupu. Kal ki é palku na Cabo Verde ou na mundu ki nhos ta odja komu palku ki nhos ta kria staba la pa apresentaba nhos trabadju? Sonhu ser grandi mesmu e Santa Amaro. Santa Amaro, sem dúvida. Santa Amaro é é di kel maior palku, é maior palku li na na norti, na Tarrafal. Tudu artista ta ta almeja un dia txiga la. I N ta akredita ma ku ses trabadju i ma ses projeson, ku didikason, ma es pode alkansa kel-la. Ivan, bu pode gosi fla-nu kal ki é nhos projetus? Djo fla ma nhos tene un afro pa sai ki bu ta fla ma é bodona. Komu grupu nhos tene nhos tene nhos tene algun ideia i vontadi di lansa un mixtape ou un album? Ya, di fora di si ka ta da nu ten mas un son si ki sa ben sai. Kore. Dexan. Dexan, ya. Dexan, dexan pamodi? Kenha ki sa ta dexa kenha? Tipo, e Yo, kel-la ma ka papia bon. Ê, rapaz tem segredo. É, é uma música que nhos inspira na nhos história ou na história de outro alguém ou é história de um de nhos elementos que assim? Não, não que na história de comunidade, sim, comunidade. Inspira, yeah. Kuzê que ta fala aquela música ali, deixa. Já fica curioso para saber. Eu falo. Yeah, e tema é deixan e provavelmente ta fla e Dexa-m pa dexa-u un dia mu bibi pa skese tudu. Pô, ten txeu algen e ta ten munti prubléma na vida, munti séna na kabésa, e ta fla ma e ta prifiri bibi pa skese tudu. Má ka pa i, tipu, bu ta bibi pa alivia la, pa alivia di bu dór, si kes séna si, pa dexa-l. I kuzê ki sa ta fla kel pesoa ô na kel situason, kel indivídu sta fla dexa-m, dexa-m kuzê, dexa-m modi? N ka ta intende. Algen ki é pa dexa-l ô situason ki é pa dexa-l? Situason. Situason? Yeah. Alvês situason difísil ki el ta pasa ô algun prubléma ki el sta ta pasa, algun konflitu, Yeah. el krê pa afasta di el, del. É isu? Yeah, yeah. Bom, pessoal, e mais ou menos música é sobre kel-la. Uh, lá na casa, N ka sabe se nhos fika kuriozu sima mi. N ka sabe kal ki nhos ta da txerinhu del, di kel-li ki sta pa ben dipôs di kel otu é modi? Asi ka ta da. Asi ka ta da? Nhos ta, nhos ta prifiri da un txerinhu di asi ka ta da ô dexa-m? Asi ka ta da, ya. Ken ki ta faze koru na kel-la? Diz. El ki é korista. El ki é korista di grupu? Yeah. Então deve ser mais romântico, voz mais romântica. Romântico, sim. Dá lá então. Deve ser. Tudu dia é mesmu sena, djiga kaza é kabesa mau Nha mudjer sa ta komenta ma asi ka ta da nau Ke pa N larga bibida ma si no me ta larga-m Mas modi ki N ta faze, tudu dia e ta fla Asi ka ta da, asi ka ta da, asi ka ta da nau Asi ka ta da, asi ka ta da, asi ka ta da nau Asi ka ta da, asi ka ta da, asi ka ta da nau Asi ka ta da, asi ka ta da, asi ka ta da nau. Bom pessoal, dja nu odja ma melodia sta sabi, ma e tem parte mas sabi inda, mas ta fica como surpresa assim pamodi ó ki música sai pa nhos ba uh, panhal. Dja tem previsão de tempo ki nhos kre tra-l, nhos kre tra-l veron ou antes de veron inda? Mas vídeo dja nu ta nu kre panhal na E kel mes ki ta ke ki ta bende si nu ka e panha-l kel-li kel mes ki ta bende é sertu Agora na veron dja ta sta ta sta na kau. Pa na veron sai. Bom bom mi fika kuriozu dja dja N kurti dija kel primeru toki Nton mudjer kre pa larga bebida ma brother ka kre larga bebida ka kre larga bebida é un situason ki ta kontise txeu li na Cabo Verde Kasi nu ta skodje alvês sta na paródia di ki sta na kaza ku família i si nu atxa mudjer ki ka gosta ta kre puxa orédja ago ten ki disidi. Algun di nhos pasa isu? Aí nhos nton nhos ta skrebe kuzê? Nhos ta skrebe kuza ki ta pasa ku otru inda ka? Ya, i ten un izénplu si, ten kuzas ki ta ki ta pasa ku algen si. Ya. Ya, ten un izénplu si. Mesmu kel dia é ku sosiedadi mesmu. Várius algen mesmu ki ta bibi, ki ta bibi e ka bibi mesmu, ki ta bibi dimas, ki ten família na kes situason di é sertu di pa ser, aves mulher tanbe ka ta kre, aves família ka ta kre, ma abo, abo é ka pa bu ka ta kre. Pamodi el é ka ta dexa-u larga, ta Vísiu, kel vísiu ya bu ka ta bu ka ta konsigi larga, ta. Nu sabe ma rap ta toka na kel parti la, ma ten kel kiston sensível i sosial, karaterístika sosial, i li sin es ta aborda un tema. I la pa tenda, mo ki sta situason di tenda en termus di dizenvolvimentu? Kuzê ki nhos ta odja ma sa ta prisiza pa txiga na tenda ki inda ka sta i ki sa ta xinti txeu falta? A Irineu, ten algun kuza ki bu ta kre pa tenda ten i ô nton ki populason ata riklama txeu kuza ki es ta kre pa fazedu na tenda? Kedu, tenda, tenda, N ka ta fla ma ka fasedu, ma fasedu poku, ma tenda I ten munti nada temu sosial nada ka sta la temu di populason nen nen un spasu verdi nu nada ta la é so i polu sportivu ku kanpu di tera. I kuzê ki éra prioridadi na bu na bu opinion komu jóven di komunidadi komu rapper ki bu ta kria pa pa tinha la na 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 zona? Studu si. I alen di pon ka N ta kria pa tinha studu ma alen di studu un kuza ki ta da ki ta da pa nos tudu si kre N ka ta kanta si N kre otu algen ka ta kanta mi N ta kanta ma un kuza ki nos tudu nu ta kanba la ote. Yeah. Nton komu un rapper ta atxa ma tinha un studiu ki ki ta produziba pa tudu joven Ma ma era un ideia interesanti. Ya, é ka não só Stúdiu, otu stúdiu kuzas também. di, di, di gravason, kel-li, un skóla di múzika própi. Skóla di I prende toka, kes, kes sénas la. Nen só kel-la, tanbe dizenvolvimentu di sosiedadi, tudu sta leve. Te, nada ka sta la. Bon, li ta fika apelu pa un ilimentu di grupu li, es ta kria un spasu Alén di lazer, ma un spasu tanbe di kriason, di formason pa inspira más jóven na talentus. Pode ser un skóla di múzika, di dansa, ka tiatru, purki nau formaba grupus di tiatru na ténda y tinha es dinámika kultural na na kel kumunidadi ki é ka poku na Tarrafal, axu ki é terseru maior en termus di populason na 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 Tarrafal. Nton, li ta fika kel alerta y pididu di Lust Gang. É Lust Gang, ka? Ya. É si ki ta fladu? Yeah. Pamodi Lust Gang? Ya, pô, nu pô nomi Lust Gang, ya, pamodi nos era, na kel mumentu, nos era úniku, nos era grupu más jóven ki staba, nos ki era más, más jóven, más txota di idadi, di kanta primeru, es tudu kanta nos frenti, ya. Nu labanta e nu resolve del un la sigue nha ultimu grupu ate. Ok, ultimu ya ki surge. I, i na grupu kel ki é, ki é mas freestyleru, ki é mas bon na freestyle li son? É kel di nhos? É kel li, ki mas ta panha. É, mara la. El ta da so pa xeni mi. Nton é Casey, ka Casey, pasa mikrofoni pa Casey. Agora tem noia. Não, pode ser um tema que é isso que você tem na cabeça, que começa a ser improviso. Pode ser para improviso, não tá põe pilha ali, assim, quem que sabe na trás de câmera, sabe pilha, Isaías, pessoal, é que tá fazendo cobertura de, de, de nossa imagem ali, assim. Uh, então, e Casey, para aquele que rapaz fala, ele que El ta dika más na freestyle, nton kai na el pa da-nu un freestyle gosi li. Freestyle? Nah. Ki tema? Ki tema? E. Un kualker, ke ku ten na kabesa? Tema e dexa-m ki N ta dexa nhos ku el, pesoal. Dexa-m foga nhas máguas, N alivia di dor. Dexa-m respira pa N xinti midjor. Dexa-m intera tudu nha pasadu. N sa pega na kopu pa N formata tudu. Dja N kre linpa menti, vive diferenti. Lonji di stress, lonji di dor. Kre manti mi ka ta inporta ku nada. N kre vive nha vida moda un animal. Moda kabalu dentu di kural Undi ki tudu é na bazi di amor N kre pa pa fora tudu sufrimentu Tudu kel dor ki na mi sa mora N kre alivia di tudu pankadas Tudu kes ki resebe fakada Tudu senas ki N pasa oji dja N kre safa Dja N kre vive livri ku kabesa friu. Bravo, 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 bravo. Nton kel é Casey na tema Deixan, tema ki na ka sai, nu ta obi li na primeru uh, primeru mon, ka si, uh, ta danu so ku kel gostinhu pa nu odja. Uh, Casey, la, la na zona Tenda, nhos ta faze batalha di rap na rua ô nhos ka ten kes tipu di brinkadera la na komunidadi? Nah, la rapaz é so tímidu, so nu ta sta na paródia la na faze nos pesadu. So na brinkadera na noia la. So improvisus asi? É pa na faze un batalha la tenda. un konkursu di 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 rimas pa nu odja, o no, Pitch? Pa nu entra tenda pa nu faze un batalha di rimas pa nu odja kenha la ki ta ganha. N ta spera odja nho la na na konpiti. N ta konta ku nhos. La ten so bom. Agora kuzê ki nhos ta kre fla ki nu ka pergunta li? Ya, N ta kre fla di kel son di Asi Ka Ta Dau, ta? N ta spera ma nhos ta gosta es son ki N kurti txeu, ki N kurti más di grupu si, ta? N ta spera ma povu si ta kurti son, ya. I modi ki é bu parti na kel son la? Foi dama ki da-m fala ma sima ka ta da Tanbe fla-m ma tudu dia e ta mexe ta labuta I mi N ta bebe so bebe Dama na sa kuma no é ku mi Pamodi bebida ki N sa ta dringa Djuntu ku niggas undi ki da nu ta pinga N ta gira na street kabesa mou Nha mudjer dja da-m fala ma si ka ta da Ma N ten ki ta larga bebida Ô sinon ma nu ten ki sipara. Dja bu sabe, pessoal, dja nho sabe. Mensagem dja dadu, mudjer dja papia. Su ka larga bebida, bu ta perde dama. Asi, kel-li ki é mensagem. Ah? Ah, ta pega otu. Eh, pega otu muda di atitudi, pamodi lei ta kontinua kel mé. Ah, algun otu kuza ki nho sta kre flaba li? Ya, tanbe N ta kre da kel i pa pesoa la na kaza da-nu kel mural si, kel apoiu, pa bai la na kanal subskreve, da-nu kel mural si. Ya pessoal, nhos nhos apoia es grupu, es ben la di tenda, ben atxa-nu di Tarrafal, ka distanti, pamodi es zona ki ta faze parti di nos komunidadi é 10 minutu menus pa txiga li. N ta agradese nhos bastanti nhos prezensa li na konvidadu spesial, ki ser primeru di muitus i Óras ki nho lansa kes prósimu tema, nu ta ben sabe tanbê un poku modi ki foi aseitason i kualker kuza ki nhos krê fla, nhos pode txiga pértu ki nhos ten un virtina li abértu pa pa mundu, pa pesoas konxe nhos trabadju inda más. N ta spera ma kel-la ki ta faze nhos prazer i ma nhos sta na un ária múzika é sénpri bon, nhos faze-l dretu, di midjór pusível ki nhos ta ganha spasu. ki nhos ta alkansa tudu kel ki nhos ta imajina. Basta nhos faze-l ku didikason. Ô nau? Sertu. Bate li. Ah! Algu pa, pa dispidi? Manda mensaji pa minis ki sta na kaza, ki ta sigi nhos, ki sta na nhos. Ten es txeu. Das fala. Ya pesoal, N ta agradese a tudu nhos ki ta partilha nos trabadju, ki senpri ta da-nu kel mural pa nhos kontinua ta da tanbe. Nois. É kela, Lust Gang na kaza! One love!